mũseo mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo kana nĩũendee na kũtanĩa ilungu sitũ. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo wa katanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩna mweni, ve amwe tũmwĩsĩ na ve angĩ tũtamwĩsĩ, na ĩndĩ twĩthĩa twĩkomana nake atũtavye we nĩwe ũũ, nũkũtũtavya inengo syake syonthe, na ningĩ twĩmũmanya kĩ nthĩnĩ, na twĩmanya project syoo nĩsyo syĩva. Nĩtawa Sal Shabeti wa Mbua na nĩnaũthokya. We, sasa. Poa sana. Wĩ mũseo? Tinyo. Ĩ, ndikwene. Ĩ, tio sua ingi. Kumbe la tũkonaa TV nĩwĩthĩaa wĩ tofauti. Aiye, nĩkĩ, kwani kwa nini hata? Ndikwona wĩ tofauti ũmũnthĩ. Tofauti. Ndionaa wĩ serious, no thia joke ũmũnthĩ ndikwona official look. Aiye, ti wĩa nenge, welete wĩtha wĩ serious, ndwĩtha wĩ serious. It's about the ila character u portray. Ĩ, saa ingĩ no twĩsaũthekania we saa ingĩ. Kethia mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, mũtavye syĩtwa yaku, umĩte va, twambe kũmanya, okay, nĩ kana tũlike kwa nthĩnĩ wa kĩnengo. Ĩ, mũsyaĩĩsya, nĩnewa mũyo kwĩtha va Mũtongoi TV, na syĩtwa yakwa nĩ Alfred Munywa wa Njau. Ndũkateleme ndinena Kĩkamba ndiĩtwe ũu. Kwitũ nĩ Masakũ. Inyakwa asyĩtwe vaa Mua, nĩ Mũtangwa, na ĩthe yakwa aumĩte ngalĩko sya kũndũ kwĩtawa Nyaururu. Ĩ. Mbona wĩnena Kĩkamba na mũndũ ailĩte kwĩthĩa esene na amanyĩte lũka ĩla ya kĩ kwa ĩthe? Nĩw'a mũndũ mayasyu. Ona Kĩkũyũ nĩkĩsĩ. No twarie ũkenda. Ĩ. Ĩni. Njĩra. Wĩna mũsyaĩĩsya. O tondũ amina kwĩw'a twĩ nake Alfred. Aingĩ tũmwĩsĩ ta Alfie, ve ala tũmwonete nthĩnĩ wa sinema kĩvathũkany'o, na ĩndĩ nenda twambĩĩe. Amba ũtavye kĩnengo kyaku nĩ kyaũ? Kĩnengo kĩla Ngai wanengie nĩ, tũtonya ũkĩta ata, nĩ entertainment. Ĩ, yani, nĩ ta kũact, kũthaũka mathaũ aa ma kũvundĩsya andũ, kana o ma kũmathekya, na syĩndũ sya kũmatanĩthya. Na kũmatanĩthya. Kwa ũkuvĩ wĩ mũthaũki wa mathaũ. Nĩ mũthaũki wa mathaũ, tũwĩtũ. Nũndũ nĩngwonete wĩ act. Actually, nĩ fan waku. Ah, thank you. Keka kwĩthĩa ndikũhost ũmũnthĩ, I'm your fan. No nĩwochite sinema syaku. Ĩ. Ve kamwe kala latest tũtonyokete ũu. No ũtũtavya, lakini nakũmanyie mũno kuma kwa Crime and Justice. Maybe twambĩĩe wamba ũtavye, wĩvika Crime and Justice waumĩte va? Kwa ũkuvĩ, kĩnengo kyumĩte va? Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Ĩvinda neetiwe nĩ mwalimũ nelesye ĩkosa nekĩte, na ũndũ naeleisye, naonisye mpaka i actions, wesethĩa ona mwalimũ ndenda ngũna mbio, ngũnĩa makovi. Wa demonstrate. Nambo demonstrate, nũndũ kasanoie. Yani, mpaka ũndũ to the process, wesethĩa it was a very good story, nesaithĩa nĩ na kĩnengo kyu kya kũelesya. Kũelesya. Ĩ, na yu nambĩĩa kwĩtha kwa vote of thanks ya sukulu, ve prize giving day, no inya ngwĩsa ũthokyo mũnene avika, and what have you. Na saa isu ĩ primary. Saa isu nĩ primary. Akamba mayavĩtie ala maisikithie kyuma na sya nthĩ. Na chao. Na chao. Na mĩw'a yakyo. Ĩ, nthimo mwa. Like, ulitoka na hiyo kitu tangu ukiwa utotoni. Na yu nathi high school na primary nayo va Machakos Primary. Na nathi St. Charles Lwanga Kitui High School. Kitui nĩko kwitũ. Nĩko kwenyu? Ĩ, no nĩ kwĩ school nzeo. Ai, kwĩ school nzeo. Yeah, na kwitũ school. Nĩ Kitui va? Nitende. Okay, so yu nathi St. Charles Lwanga, nalika drama club, na yu vau wesethĩa alimũ mena attitude nzeo ya kĩnengo kĩĩ kyakwa. Na nesa ũthi mpaka national, so nĩo form 1, form 2, wesethĩa nĩnakwatela confidence. Na pia ka exposure at least, exposure kiasi, wesethĩa nĩnambĩa kwĩyamini. Ĩndĩ nalika o campus, tambĩĩa o set book ii sya high school, nĩsĩ kifo kisimani. Ata onako nayo ovo. Oyo vo? Ĩ, tio nzĩa. Ĩ, nakũna set books for like 2 years, na ĩndĩ yu nalika campus, nalika yu professional theatre. Ĩ, yu tambĩĩa ũthi kũndũ ta Alliance kana Kenya National Theatre. Twakũnaa mathaũ maandĩke nesa scripted, professionally. Andũ makaĩva, makauka to watch. Maybe no wasye vala wambĩĩe oyu kwĩsa ũvikĩe oyu vena kĩvathũkany'o. Kĩvo, kĩvo. Wasisya. Ai, kĩvo nũndũ ĩ, ĩvinda yitũ tũikũna show ii sya stage, tũtambĩte ũlika TV-nĩ. Kũyaĩ mbesa. Mbesa syaĩ, ona yu keka mũndũ ĩ wasũanĩa kũkwata mbesa ĩvinda yu, ona kĩndũ kĩĩ ndwĩka. Ndwĩka. Ĩĩ, ona isisya, ona mama kayaĩ, me TV-nĩ, tio twĩka o theatre, ona mo mbesa iyaĩ mbingĩ ũndũ meanengawe kĩla maĩlĩte kũnewa kĩ remuneration. But o yu syĩndũ isyambĩĩe kũsenzya kũvĩndũka nũndũ, ĩĩ, veoka ka ministry oke ũsisya veo Talanta Hela va. Ĩĩ, we wona we ona kĩnengo twakomana lelu, no tu organize ka collaborate ka shoot ka movie. Ĩĩ, kakalika o YouTube, kakoneka na andũ. Kwa katwa mbesa syaku. Na no, maybe no nũkũlye kĩnengo kyaku yu vala wambĩĩe ĩvinda ĩsu na vala wĩ oyu, nũndũ ĩĩ nĩtũkwĩsĩ. Ũkavĩtĩla vaa ũkona wakinya vandũ vathũku we wĩw'a ule Alfi. No wasye kana ĩ kĩnengo kyaku nĩkĩkũnengete, no wĩ sustain na kĩnengo kyaku. Walinga, wasianĩsya ĩtina na vala wĩ oyu. Vau ĩtina ndyaĩ nĩ sustain ona kĩndũ, ona eka, ona nyũmba, ona anything, but oyu ũndũ syĩndũ syĩkĩkĩte, nĩsĩ ve kũandĩka, ve kũ direct, ve kũkũna, ve kũ act, yani ve nzĩa mbingĩ ũtonya ũkwata mbesa kĩndũnĩ kĩĩ. No ĩthe nĩwe ũvangĩthya ũndũ mathaũ meũvangwa. So avenue sya ũkwata mbesa yu nĩ mo. Kũu wĩ mũĩ, no wamwe wĩyandĩkĩe. Na ndũvangĩthya, ndwosa kamera ũshuti, na ndũ edit. So yu mawĩa asu onthe ve mbesa syĩũnengwa for every category. Kwoou oyu no nasye, no nĩye nĩnĩsaa ũsanii, ũsanii na syana syakwa sisoma. Ĩĩ. Thank you. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, tũendee na ũkwatĩanĩa na Alfi Munywa. Ĩsu nĩ ĩsyĩtwa yake, nĩ mũthaũki wa mathaũ. Aĩ nĩsĩ nĩ inengo ingĩ kĩvathũkany'o ũtanamba ũvikĩa ũtũtavya, nũndũ wa kwĩthĩa mũndũ ũla w'onthe walika kũ act, wendaa ũkethĩa nũsyaĩe kĩnengo kĩngĩ, maybe kya kũ produce, kana kũmbany'a, kana kũ direct. Na ĩndĩ tũendee na ũkwatĩanĩa nake nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo. Ndyĩsĩ kana we nũĩsĩ kĩnengo kyaku. Kuma ĩla walikile acting, ve syĩndũ yu ta ũndũ kamera, tene ve ĩvinda nonaa kamera ngakĩa. Lakini yu navika vandũ ĩnasoee, yes, ve syĩndũ ingĩ ndonya kwĩka na maũndũ ma mũthemba ũsu. Kĩnengo kyaku kĩsyaĩte kĩnengo kĩkĩ kĩva? Kĩnengo kyakwa kĩsyaĩte kĩnengo kya kũ direct. Ĩĩ, kwanza especially ĩ performance, nũndũ nyie nĩ performer, nĩnĩkaa mathaũ. Kwoou nĩna yetho yu ya kũsisya how best mũndũ ũtonya ũthaũka. Ĩĩ. Kwoou nĩ director, na nĩnaandĩkaa bado mathaũ. Ve movie kadhaa naandĩkĩte, ona series. Kwoou nĩwandĩkaa script. Ĩĩ, kyu nakyo no kĩnengo. Ĩĩ. Nĩ kĩnengo on its own. Na kũ direct bado. Ĩĩ, kwoou I think ndinangaa mũno, lakini, but nĩnĩkaa voice. Ĩĩ, ngũnaa voice over. Ĩĩ. Ona vaa ve ĩvinda tookie, naĩ na mũndũ wakwa tamba ũkũna ka voice over kaseo ka a product I was doing. Ĩĩ. Ateo ũntheũvĩsye kakwa ka show ĩngĩ nĩ ka ya radio. Yĩtawa ata? Ileche. Ileche. Mũtongoi FM. Yes. Sawa, sawa. Ĩĩ, right. Kwoou nĩ all round. Kwoou, yeah, I think nĩ vau nĩvo nĩ yu kũandĩka na kũ direct na voicing. Yes. Maybe no nũkũlye procedure ya kumya idea mũtwe, ũthi ũkamyandĩke, ũ actualize yu mwĩne kwĩka auditions, mwĩse kwambĩa kũ shoot, mũsyoke mũka edit, mũke imũ produce. Procedure ĩsu ĩthĩaa ĩilye ata, ĩtekia kyaũ, nĩnĩsĩ challenges syake, na ĩkolokolo kwa ũkuvĩ? Yu ũyenda kwĩtha na kĩndũ kĩseo kumya ĩthaũ ĩseo yu, kĩndũ kya mbee nĩwaĩlĩte kwĩtha na mũĩkĩĩo. Wamina kwĩkĩĩa kĩndũ kĩĩ, wesilya ũsũanĩe, nĩenda ndika movie ya Sal Shabeti, aendete mũsyĩ ethĩe ĩ, kwoo kwatewe, for example. Nĩwĩsĩ nĩ bado nĩ idea. Nĩ visual, but nĩ kĩndũ naĩlĩte amba visualize. Ũmĩbelieve. Na ndimyona, nĩkenda yu ndisomyandĩka no nĩonge. Nũkwona ũndũ nye nĩ na mũĩkĩĩo, onake aĩkĩĩe kĩndũ kyu. You believe in, yes, in the lie. Yes. Nwĩsĩ nĩ ũvũngũ. Nĩ ũvũngũ. Nwĩsĩ nĩ mũtuma andũ twĩa, tĩsyaĩtye movie ũsĩ tunalia. Yu ngisenga atĩ, yani, kwani kwa mũtu corrupt ata akili, ũsyaĩtye movie aĩ wĩsĩ nĩ movie. Kĩthĩa yani, kĩtambaa kyusie. Aye, ti, nwĩsĩ most of the productions twĩkaa, syĩthaa about real stories. Nũndũ nĩsĩ twasũanĩa ya Sal Shabeti kũikwethĩe kwathamiwe. Kae, aye, ndikwenda ĩsu yu tũmĩe yu nĩngwatie mpoa. Ehe. Oh, twasye Sal Shabeti nũkwatie mpoa. Na ethĩa mpoa nake na mpoa ũngĩ, for example. Hii ni the real story. Yu emotions isu, yani ona isi sya movie, kĩla kĩtumaa andũ ĩa nĩ kũrelate. Oh. Ũkona mũndũ mũka ũsu ndũwamba ũtiwa, ũkasũanĩa maybe onaku ve kĩndũ kyekĩkie kĩu, kĩkamba ũtrigger ka emotion kau, ũkambĩa. Na maybe no nũkũlye, ĩla mwathi mwavika set, yes, na vena scene ya maybe you, mtu wangu alipata, tasi mkevo ni my mpoa, yes, na amepata mpoa mwingine. Sasa mi nalia, yu ĩla mũkwĩa emotions isu syumaa va? Nũndũ ve andũ mateaa, ve andũ nonete mĩvaka kalũma, kakaema. Ũvikaa ata state ya kũĩa? Yu nye ta director yu, twasye nĩwe waĩlĩte ũkũna scene ĩsu ambayo waĩlĩte the emotional na ndwĩa. Nĩneena o naku vu ũtee twambo tatũlilikana kĩndũ kyekĩkie maishanĩ maku kya tene, tũkĩ bring back. Kana twĩ imagine kĩndũ, yu twasye maybe wĩa nũndũ, for example, mwana ũũ nĩwapalũka nĩwakw'a. Na for real, kĩwe yu ndwaasya mwana, tiw'o? Yu tũyũtata ũ visualize, yu nĩkwĩ kala kana kaku kwasũanĩa, yu nĩko kaa. Na ndiũnenga time. Nũwĩĩa ũsanĩwe. Na nditw'ĩka believable, wĩsa ĩthĩa ona ũla mũndũ ũkũwatch, nĩwona enyewe mũndũ ũsu ĩwasya. Nĩ real. Yes. Wow. I like what you're doing. It has to be very real. Yeah. Nĩwonete Pagu? Nĩnonete ka trailer, ndinesa watch. Nĩkĩ naku? Ndũkethĩa wasiwasi. Ningĩ ti ĩmwe, twamina vai twambĩa kũnyaĩkya. We are sharing, twĩnyaĩkya na ala me vaa, na ala angĩ onthe matũsyaĩĩsye. It was my first. Nyie ndiĩkaa comedy. Ndĩsĩ ũthekya andũ. Nĩnakonie, nĩwĩsĩ nonie. Nesa tiingĩthya. Ĩsati yana chandalua. Ĩĩ. You actually, you kwa Crime and Justice, although waĩ mũndũ, ndikasi corrupt, lakini waĩ Usikali wa kawaida. Ulikuwa tu more of an official. Wanengetwe character ĩthĩa mũno official. Yu mũndũ wakwonie vau na ayũka kũkwona oyu. Hizi ni character mbili tofauti. Na ĩsu nĩyo beauty ya wĩa witũ. Ndũkende kwĩtawa wĩa wa line ĩmwe. Ai, Alfie ethaa watchman. Vandũ ve watchman, ve mĩomo ĩkũvingwa. Novo wĩtawa. Novo wĩtawa. Ai, saa ingĩ ũkatata headmaster. Saa ingĩ ũkatata ũkatwĩka. That's the, yĩtawa versatility. Na yu mũndũ wĩna kĩnengo kya kũthaũka, walĩte the way able kwĩka role yoyote. Ai. Mũndũ ũme, mũndũ mũka, kana, mũndũ mũkũũ. Na si? Siva? Ĩ, nenge na bei nyosie. No, ĩ, no. Thank you. Twende no kwatĩanĩa na Alfie, nĩ mũthaũki wa mathaũ. Ena kĩnengo kĩngĩ kya kũdirect mathaũ kana sinema, lakini twamba ũthyũmũa vanini. Ĩndĩ twambĩte ũthyũmũa, eka twambe kũkwony'a ka project kake kanini katĩ wa project syake ila ũthũkũmĩte. Na ĩndĩ twasyokethya nĩtũkwĩthĩa tũendeea. Yes, habari. Habari boss. Wewe ndio wa Mwile? Ni mimi. Nilikuwa nakuomba kama unaweza kubali niingie nione mwili ya dadangu, alafu ndio roho itulie. As you already know, nime lose mother. Mjipange, at least mtoe 200,000. 200,000? Ai, 200,000. Kwa hii kijiji? Nenda mbesa noti mathanguni nuke ngaki nyakwa. Hamwezi chukua video wakati watu wanaomba. Kufika hapa stage ni pesa ngapi? Ni vipi? Leo wina ni kututa kututa. Kuthea kuthea kututa. Sasa ni mamoni nivae kofia tofauti. Mimi ni Dr. Kapaluku, Dr. wa mifupa. Mifupa. Bones. Ala. Eh? Anko, sasa unataka niende nidanganye, si ndio? Yaani mtoto ameumbwa akaumbika. Ati? Sitaki ujinga yako ya kurecord record kila kitu TikTok. Aye mwema, leo utakipata. Wacha nikuambie, mimi ndakumwagia hii maji. Mimi ndakumwagia hii maji. Kuno kio mandi, kuno kio mandi. Najua ni anko, ni anko, lakini sasa yeye akinirushia heshima, mimi namrushia heshima. Akinirushia maneno, mimi namrushia maneno. Hata kama bibi yako amekufa, eh? Jikaze. Kila mtu hapa ako na needs individual. So hapa the aim ni to save money. Mnanielewa? Na jo, ningependa jo msimame jo na familia yetu. Uniulize na msindanganye, ni nani aliona mama yako akikufa? Uncle, mbona uulize swali? Kwani kuna nini? Unamaanisha mama anaweza kuwa hai? Mwenda tenzi na mochari, marenjio ni hospitalini. Ngai nimese. Bado kuna mazishi. Iko hivi, tutafanya mazishi mbandia. Nĩnaũkethya na naũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Twĩna mweni studio, ĩla nĩ ndwavingũa nĩ mũthaũki wa mathaũ, kyu nĩkyo kĩnengo kyake, na ena inengo ingĩ mbingĩ. Twĩ nake studio ĩmwe kwa ĩmwe, etawa Alfie. Ve angĩ tũmwĩsĩ Alfred, na ve angĩ tũmwĩsĩ kwa masyĩtwa ala ũnengetwe nthĩnĩ wa mathaũ ala tũmwonete. Na ĩndĩ nĩtawa Sal Shabeti wa Mbua na nĩnaũthokya. Karibu tena. Thank you so much. Alfred. Ve kĩndũ ngwenda kũmanya katĩ wa vala wambĩĩe na vala wĩ oyu. Ve andũ aingĩ nonaa mũno, na nĩ ũkũlyo nĩkwĩthĩa nĩtwonete andũ mekalĩte katika industry, lakini moka retire, wĩthĩa mũndũ ũsu ndamba kwĩ sustain, etw'ĩka mũndũ wa kũtethya community. Na ve andũ ona mononete vala mũndũ wambĩĩe ethĩa athũkũmanaa na production fulani, aivika vandũ aivingwa ayambĩĩa kwĩka project syake ũtee na kũla ũnathũkũmaa. Maybe we taku ta mũndũ nonete wĩna ka project, ũtonya kwasya ata ĩũlũ wa vala wambĩĩe kũandĩkwa, no yu ũtonya kwĩka kĩndũ independently? Yu twasye, ona eka yu ta wĩa witũ, wĩanĩ w'onthe, ona walimũ, ona maloya, ona nũĩthĩa ve lawyer wevangie, na ũngĩ ataaĩvanga, you know. So it's either o attitude na Maybe no wasye kana reception nĩyetekw'o nzeo ya kũkwata mbau maybe upcoming productions. Reception yĩvo. Kwanza ta yu ndĩsa complain ngewa reception. Nũndũ avenues nĩ mbingĩ. Kwanza social media avingũie kĩndũ kĩu wesa ĩthĩa ona wĩ nyũmba, ũkasũanĩa o vanini, na ũsũvye mbesa. Nũngwatya? Kwoou maũndũ aa nĩ choice. Nũndũ yu ũndũ tambĩĩe wethĩa no ivĩndĩ nĩ itatũ. Nambĩĩe kĩvĩndĩ kyetawa Makutano Junction. Nokyo kyaĩvo. Nokyo nĩyo yaĩ ceiling ya ivĩndĩ sya TV. Nũngwatya? Citizen TV yoka, yavingwa, wew'a ve mother-in-law ta EDI mavingwanga. And other stations came up. Aya, social media nayo yoka, yu wesa ĩthĩa ve Crazy Kenna, ve, najua Mũtongoi yoka, wesa ĩthĩa ve Kase. Nũngwatya? Kumbe wĩsĩ Kase? Kase ni my personal friend. Twĩkĩte syĩndũ mbingĩ mũno na nthunguni. Maybe no wasile kwasya nĩ choices. Kuna tetesi kwamba asanii maithĩaa na discipline. Na nĩw'o kĩngĩ aingĩ mũno mũno methĩaa me corrupted in a way. Mũndũ akwata ĩsyĩtwa, kana nguma, kana mbesa, aitũmĩa naĩ kwa starehe mũno mũno. Nĩw'o kana tiw'o? Nĩw'o na tiw'o. Nũndũ ĩ, ona andũ angĩ ũndũ naũtavya, ona alimũ ve ala manyusaa makeka, nũndũ matonekaa kyaũnĩ, matonekaa TV-nĩ. Kwoou andũ aa methaa TV no andũ kawaida. Ve ala matonya ĩvanga na ala matatonya ĩvanga. But it's all a choice of wĩka kĩndũ kĩĩ nĩkĩ. Ĩĩ, nĩ kĩnengo nĩ sawa. Lakini wĩthũkũma ũmanyĩke kana wĩthũkũma wĩnũkye mbesa mũsyĩ. Nũngwatya? Nũndũ wambĩĩa ũthũkũma woneke, nĩ kenda ũmanyĩke, wambĩĩe ĩkala maisha mate maku. Nũndũ woneka ũketwa kũu Semara, naku wenda ũa yĩla wona andũ angĩ mayũa, wenda ĩla ngũkũ wona andũ angĩ maiya, namo na andũ maĩsaa kyu daily. We nĩndĩ wakwata ngili kyaũ? Ngili mbao. Wĩtũmĩa syonthe. Wĩtũmĩa syonthe. Thank you. Tũlike nthĩnĩ wa project syaku. Twambĩĩe na mathaũ, no ũmention amwe katĩ wa ala ũthaũkĩte na kũla matonya ũkwatĩkana, na ĩndĩ ũtavye ĩũlũ wa project yaku ĩla current. Nĩnthũkũmĩte all over the place. TV stations ta syonthe, KTN, Citizen, na ngeka freelance movie sya kũũ, ingĩ sya nza. But currently, my last project and my very good project ĩtawa Pwagu. Nye ndieka comedy, nũndũ naũtavya. But ĩna experience nzeo mũno nũndũ I think no Ngai wandũmie vo nũndũ ona ndithi ĩ audition. Ona ndithi mũthenya mbee kũkomana na my new bosses, my boss etawa Diana Mbondo. Ĩla twakomanie ya mbee, ona ndiendete ũkũna role nene mũno. Nendete o natavĩtwe no ka role o ka kiasi kiasi, but ĩla twethukĩanĩisye, tethĩa ĩ, Alfi no tata, no tata ĩ role ĩ nene ũtate kana no ũthaũke. Ndiavecha andũ nye for over 5 minutes, but movie ĩno ya ĩsaa ĩima na 30 minutes. Na nyonakwa ndisisya, nĩyũndecha. Na wote unafurahia pia. Na mekĩa YouTube, wesa ĩthĩa kĩla mũndũ no asisye waandĩka o Pwagu YouTube. Movie nĩ ĩsu. Please, ukiingia pale kwenye YouTube, Pwagu. Pwagu, yes. Hivyo tu. Ĩna experience nzeo mũno, and I would wish that nĩvingũe mbau syakwa yu kwa kũthecha andũ yu. Yu neka ũtinda nĩ wĩkĩte masuti. Nĩkĩte masuti yu mwanalika vandũ maivindi. Aye. Ve this other side nũndũ ĩnonie nĩ laisi kũvundĩsya andũ na kũmanyĩsya andũ mayĩw'a mũyo. Mayĩw'a mũyo, na nĩw'o. Reception ya ĩ movie ĩno yu ya comedy, kwa ala tũkwĩsĩ ũndũ ũngĩ, ĩilyĩ ata, especially nũndũ target market yaku nĩ aũ? Nĩ kĩla mũndũ. Nĩ kĩla mũndũ, nĩw'o, lakini yu twasye yu ta mũndũ wĩ wa kũũ, namĩsisye nonethĩa nĩ local in a way, yes, but very funny. Yes. From the trailer. Yu ĩ, approach ya movie nĩ ya, nĩwĩsĩ kĩla mũndũ e mũsyĩ kwoo. Tiw'o? Kũu tũna create mũsyĩ neutral. Wesethĩa kĩla mũndũ a watch, nũkũlilikana ve kasee kethaa kailye ũku kwoo. Ĩĩ, e relate. E relate piũ. Nũndũ yu ala andũ meũni approach mendavye mana watch, me range from mapasta. Inyakwa enayo simũnĩ. Kwanza ĩ wathi ũnĩ. O waboeka. Wathi ũnĩ ũsũe wakwa ũmũnthĩ. Matheke. Syana nini, yani it really cut across the space. Nyie nakwa ndina expect ya reception teso. I really didn't. And I, nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nĩwambonisye nzĩa ĩngĩ tũtonya reach andũ ma everywhere. Na metĩkĩla. Ma mũsyĩ. Nĩsĩ ũseo wa kĩla mũndũ e home. Vau nĩvo takwatie na bwagu ĩ yitũ. Kasyokelela ĩngĩ mũndũ ũtonya kwĩthĩa endo mĩkwatya kwa ũla ũtaneew'a. Wathi YouTube, wandĩka o Pwagu, PWAGU. Bas, wona ĩsula yenda ĩkalo, na ũilika. Na metho. Na metho makũnũ. Maybe nũndũ wĩkĩte project ĩsu, ũvangĩte kwĩka ata kuma now going forward? Nĩw'o wasya kana au mind kwambĩa kwĩka maybe syĩndũ syĩ na comedy na syĩndũ sya mũthemba ũsu, lakini generally mĩvango yaku ta mũsanii nĩ tayo yĩva? Kana ũvangĩte ũthũkũme wĩsa kũkwĩa va nũndũ vayo roles sya andũ akũũ? Syovo, lakini kũ-act ndikaeka. Kũ-act number one. Akamba masya kĩndũ kya mũndũ ndaekaa, eka ũtĩĩa. Akĩta ũtĩĩa, ndũeka. But nĩendaa yu, nĩnambĩĩsye kwĩka kĩndũ kĩtawa mentorship kana kũkwata ala me vaa ĩtina moko. For example, vaa University ya Masakũ nĩnashutĩte movie namo some time back. Ngeti ũthi masukulunĩ. Nĩsĩ mena syĩndũ sya kũ-act. Mena nini ii sya inengo. Ngathi nganeena namo. Either nĩ act namo, kana nĩmonie nzĩa wĩsa ĩthĩa nĩmeũĩkĩĩa kana mena kĩndũ nthĩnĩ woo. Etha no nĩthi tĩkale namo na tithũkũma namo. Nĩ kũmanenga, kũmathuthya na kũmanenga encouragement that it is possible. True. Yu nĩĩka mentorship, bado no ngũ-act, na nĩw'e mũnene wakwa wĩtawa Diana indavya ĩyo kana enda Pwagu yĩthe series. Vandũ va movie. Wow. Nũndũ ĩ production ĩtawa ata? Ĩtawa Kadi Media. Kadi Media. Nĩ sawa. Kadi Media. Syĩtwa ya kambuni yakwa na ti yakwa. Ĩtawa Nĩ Kadi. Ũkũlyo nĩ kwĩthĩa ve mũndũ ũkaeona maybe ena kĩnengo. Yes. Na nũtonya kwĩthĩa ena wendi wa kũsya kana mwona mwanya. Kana o ĩla mũkwĩka auditions, ve andũ angĩ mendaa mathi auditions meke kwĩka ata, kwĩ familiarize nasyo. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Yu ona kwa social media pages syakwa, Alfred Munywa, Kadi Media, twĩtha na interviews nĩtwĩkĩaa vau. Nĩmwĩkĩaa vau. Wĩsĩthĩa kĩla mũndũ ĩwona, na ĩtha open cast, vai ubaguzi. Nũndũ kĩla mũndũ ndĩsĩ kĩla kĩnengo wĩnakyo. Yu no ũkie, tĩkakwona, tĩkamanya, ũũ atonya ũlika vaya. Tĩbagua mũndũ. Kũasya Alfred Munywa social media pages, wa follow Pwagu, na I'm sure ve page ya Pwagu. Nũona updates, yeah. Sya na updates, yeah. Aya, ve kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũkũlya nĩ kwĩthĩa ve kĩndũ nĩsĩ kuma production, I mean, kĩndũ kĩseo kĩla kyonthe kĩseũvaw'a, maybe wĩ relate na Pwagu, nĩ challenges syĩva ila syonthe syĩ katika industry ya kũ-act, na ĩndĩ ila ũkomanĩte nasyo mwĩseũvya project ya Pwagu? The major challenge ĩthaa attitude. Nũndũ yu syĩndũ, yu ta for example, ta Pwagu, jamaa wetu Kavalũkũ, in a bit, akĩta ũ-fake mathiko ma mũndũ. Sawa. Na vai mpaka ĩsandũkũ kyaũ. Yu ta kwa imagine wĩ ndukanĩ yaku ũta masandũkũ, na nduka ndikwĩa ĩ, nende ĩsandũkũ for 3 hours nĩngũtũngĩa kyaũ. Nĩwĩsĩ nũtela mosa nĩndĩ. Na ata nũndũ ũmanyĩte nĩ kũlĩta andũ makathikane. So the attitude around syĩndũ tũnidia, tũishoot, yĩthaa very off. Mũndũ ũtonya, for example, ta yu mũndũ wĩsĩ, ndwenda ĩnũkayo. Wenda ũtũmĩe vanini. Na wĩtunga. Isenga yu. Ĩsandũkũ yu nĩ By the way, cha ugo, cha ukweli. Cha ukweli. Hapo ndavyo vita mũndũ, yutafani. Kũu the attitude around ila syĩndũ tũnidia mũno, ona nyũmba. Nwĩtha twĩenda shoot ũtukũ, ve mũndũ ĩkalaa ĩ nyũmba, enda ũkoma, ena family. Oh, yeah. Nũngwate. So it's, lakini ve ala aseo, ve mũndũ, mwenda shoot, mwenda ũka kwakwa. Ona mũndũ ndeveta vo. Nũndũ we nĩwĩsĩ kĩla kĩndũ mwĩka. But nũndũ wĩa witũ ndũnesomanyĩka power yake nesa kũũ, veona mũsukumano ũsu. Kidogo, kidogo. Kidogo, kidogo. Thank you. Lakini Ngai evo. Serikali wona ĩkĩte ata? Nĩ mũkwete mbau kana ndĩmũkwete mbau? Serikali ya Masakũ nĩtatĩte nũndũ ĩna kĩndũ kĩtawa Machawood, ambayo nĩ the festival ya cinema. Makatavya andũ ma Masakũ ma shoot. Maybe makatavw'a theme ya mwaka ũũ nĩ kĩw'ũ. Yu kĩla mũndũ ayandĩka cinema script ya around kĩw'ũ. Kĩw'ũ. Oh. Na ĩndĩ itwawa vu sivetiwa, number one ndani wa 1 million. Ve kamuvi nekie ketawa Wakamba Forever. Na mi gavana Mũtũa former anenga 1 million. Wow. Twamina nũndwĩla kĩndũ. Ta naku syathela. Anyway, tũmine masaa maitũ nona masembete mũno. Kwoou the attitude ya government nĩ nzeo, but it ranges from county to county. Thank you. Nĩkyo kĩla ũtonya ũvĩndũa nthĩnĩ wa industry ya ũsanii ũkanewa mwanya? Nete ũw'o. Ũw'o. Ĩĩ, kĩla vandũ nũndũ vethaa na corruption mũno ngalĩkonĩ ya mbesa. Nũndũ maybe naĩlĩte ũkũnenga 100,000 ngamũa nĩũnenge 30. Oh. Ĩĩ, kũya vandũ va kũya nzui nzeo te ngakũya ngaũtwaa vaa sya kĩthekanĩ. Nĩngũmanthana na mũnene waku asyĩ tata? Etawa Diana. Nĩngũmanthana nake. Na anenge wĩa. Etawa Mafumbo. Anenga wĩa. Wenda wĩa? Ĩĩ, nĩngwenda wĩa. Na yu kũu Mũtongoi me, mũndũ kovena thĩna kwĩtha na mawĩa elĩ. Aiye, nĩw'o. Thank you. Mũndũ vanduma. Mũndũ kwenda kũkwatĩĩa, mũndũ kwenda ũmanya project, syĩndũ isu syonthe, mũndũ kwenda auditions, social media syaku nĩ syĩva, vala ũtonya ũkwatĩkana. Ethĩa nĩmwĩthĩaa na maovisi na syĩndũ sya mũthemba ũsu, wĩtũmĩa kamera ya. Social media pages syakwa nĩ Alfred Munyo, Facebook, Alfred Munyo IG, Alfred Munyo on X, Kadi Media, or just search o Kadi Media, nũkwata, Kadi ya KADI. Oh, Kadi. Hivyo tu. Media. Au hivyo wĩanĩ. Na mkienda pale kwenye Facebook manze, tuwa follow. Kama ni IG follow, TikTok follow, Facebook everywhere, wangu. Kila mahali. Yes. Aende wili kaba nthĩnĩ wa YouTube. Maũndũ mevu onthe. Tũthi twone sinema. Twone Pwagu. Ya Pwagu. Ve namba ya simũ maybe mũndũ ũtonya kwĩthĩa ena wendi wa kũneena naku, kũneena na production yaku, na maũndũ ma mũthemba ũsu. Maybe ngũnenge email address. Ĩtawa Alfred the Actor. Alfred the @gmail.com. @gmail.com. Yes. Masaa maitũ ndyĩsĩ matielye maana ata, lakini ethĩa nĩ ndwavingũa twendee na ũkwatĩanĩa na Alfred Munywa, nake nĩ mũthaũki wa mathaũ. Twakomana nake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Vena project vae very entertaining, vae nthĩnĩ wa Facebook yoo. Nĩ yaku kana nĩ ya company? Nĩ ya company. Kadi. Yes, Kadi Media. Kadi Media. Ingia pale, watch, subscribe, like, share na watu wako wote. Na ĩndĩ nakwa imbatia ngalĩko syakwa syonthe, social media syakwa nĩ Sal Shabeti kĩla vandũ, TikTok, Instagram, Facebook, kĩla vandũ nĩ Sal Shabeti. Tũkomane ĩngĩ Wakatano ũkĩte, twĩka ũndũ tweka ũmũnthĩ. Tiwa nesa.